Bola, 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 pindah situ. Apa? Hei, Oco. Berarti sini yang masuk keluar masuk, ih. Siapa? Hah? Sudah, jangan lagi. Ini. Sabar. Lanjut. Bola di luar. Main dia. Ih, memang duet. 52, 55. Iyo. Tunggu, beta pake akun bocor. Adik, ke mana ni? Gas, gas, baru sa. Gas, baru. Gas. Gas, baru. Michael, tuh. Tapi itu untuk ke mana nih, Dot? Tenang, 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 jang panik. Jang panik, jang panik. Katanya. Ya. Yang mana di situ, Kak? Ores bae ni, ores. Jang panik. Iya, Rum. Sata loko. Iya. 09, 01, 01. Apa sih 01? Sudah? 10. 10. Iya nih. 01. 10. 92. Habis, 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 habis. Dua. Cepat. Maju. Mana? Dua terakhir. 05. Weh, bola kaluar sana, eh. Ayo, bola kaluar di sana. Aduh. Stop HP itu dolo. Ini, belakang layar ini. Di belakang layar. Kok, kamu kaluar semua tuh. Pintu, Pak. Sabar. Sabar. Pas sama-sama. Halo, pergantian. Pergantian. Wih, memang itu. Hei. Hei. Shoot. Hei. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Snelan 04. Keluar Aris nomor punggung 10, masuk Valdo nomor punggung 3. Masih manajer kami. Woi. Boy, tidak ring lawan pung gawang sa. 80% lawan kuasai bola, dong 20. Hei, Bang, eh. Tajam, tajam. Yang lucu lai. Memang. Halo, Mimi. Tiga-tiga mundur tuh. Memang. Pica. Lari. Ya, dia oper dulu. Pica. Alah. Antua tunggu bola datang sabu. Antua tunggu bola datang sabu. Iya, tuh. Lari lagi. Ronald, bola. Sembilan kan, bertahan bagitu. 2 menit. Terjadi gol tambahan dari Batusai, diciptakan oleh pemain dengan nomor punggung 7, Jepo. Skor berubah menjadi 3-0. Berakhirnya sudah.